Yuav los kaw ib zaj txiv xaiv na, zaj no mas zaj txiv xaiv tias nthua kev mob zaj thib ib. Ces yuav muab hais tuaj tso rau sawv daws mloog. Ces zaj thib ib no ces yog hais li no, pib txhais hais tias yog tus txiv tuag no na, ces peb hais ces hais ntawm lub hauv paus ces peb hais no. Hais ceeb toom qab zub tuaj lawm mog, nej sab phiaj los mus ceeb xyuas tsuj khoob tsuj li zuj. Tuaj lawm mog, nej sab phiaj los mus ceeb xyuas tsuj zoo li cas nws yam li qab li laus. Ua neej nyob es cas tshav ntuj ces yim txeeg laub cuag quas los nag los yim txeeg laub cuag kaub. Kaub lus lawm mus tsis ntau zoo nraum li ntuaj zoo pem tom tej hauv tsuas. Zoo li nws los ua neej nyob tsis ntshai niam qab tsis ntshai mob tuag los mus ntshai tuag las. Lawm nej sab phiaj ceeb xyuas tsuj zoo li cas tshav ntuj es yim txeeg laub cuag quas los nag. Yog yim txeeg laub cuag kaub, kaub lus lawm tsis ntau zoo nraum li ntuaj zoo pem tom tej hauv kab. Nws los ua neej nyob tsis ntshai niam qab tsis ntshai mob los mus ntshai ntshav las. Nej sab phiaj ceeb xyuas tsuj zoo li nws yam li qab li laus. Ua neej nyob ces nws tig lus li zoo tiag tshuav niam ib puas los ob caug yam nqaij laus. Nws yooj tsis tau txhim tsis yeem plus los ntxwm sib nyoog siab tsis zoo. Ntxwm sib nyoog tiag yog lawm nws los yuav tig lus li zoo tiag tshuav ib puas los ob caug yam nqaij laus. Yooj tsis txhim nyob tsis yeem plus ces thiab ntxwm nyoog li los li ntxhov cwm tim nyob ntsuag ntuaj. Zoo li kom nws los ces plus ceeb qais qaug sis li yeem los lawm ntxwm nyoog txoj kev tuag las. Zoo li ces os, yog nws los yuav ua neej nyob yam li qab li laus ces tig lus li zoo tiag tshuav ib puas los ob caug yam nqaij laus. Ntshe nws laus nyob yooj tsis txhua los nws tsis yeem tuag. Thiab ntxwm nyoog siab tsis zoo ntxwm sib nyoog tiag. Zoo li yog nws yam li qab li laus tig lus li zoo tiag tshuav ib puas ob caug yam nqaij laus. Yooj tsis txhua los nyob tsis yeem tuag. Zoo li ces ntxwm sib nyoog li los li ntxhov cwm tim nyob ntsuag ntuaj. Zoo li kom nws los ces plus ceeb qais qaug sis li yeem los lawm txog los mus kev ploj lawm las. Zoo li ntshe nws los ua neej nyob. Zoo li cas ntxwm nyoog siab tsis zoo ntxwm sib nyoog ces tso niam dab pum los mus sawv nthuav luag pum ces os. Tso lawm pum dab los mus nthuav luag vas, pum dab los mus nthuav luag pum los mus rau pem ntuj es. Niam pum dab los mus nthuav luag vas rov tuaj pem ib, zoo li los poob lawm yog li qab laus noob chaw cim ces os. Yog li qab li laus yuav tsis cim ces, yog li qab laus yuav tawm li plaws mus ncig lub ntuj ces os. Zoo li yuav nws cev ntsuj luab ntsuj plig yuav mus mag li nkaus niam dab pum los mus txog qab hlua vum ces os. Ntshe yawm les qab li los tiam li tsis ceeb siv li liag khaws tau los ntiaj teb txog mus kev plus lawm las. Zoo li xyoo no nws yog les qab li los ua neej nyob, cas niam ntxwv sib nyoog sab tsis zoo. Ntshe ntxwv nyoog tso niam pum dab pum los mus nthuav hlua vum, pum dab los mus nthuav hlua vais. Niam dab pum los mus nthuav hlua vum rau pem ntug, ho pum dab los mus nthuav hlua vais rau tuam pem tsuas. Zoo li cas poob lawm nws yog les qab li laus hnub chaw caiv, nws yog les qab li laus nyob tsis caiv ces yog les qab li laus yuav tawm li plaws mus ncig lub teb. Nws ces ntsuj duab ntsuj plig mus mag lawm niam dab pum los mus txog qab los mus hlua ntuag ces nws los li tsis ceeb li zus los mus tau ntiaj teb los mus txog kev tuag no las. Lawm nej sab phiaj los mus ceeb xyuas li tsuas.